che emozioni... Amo! Amo, vieni a vedere! Amo! Mamma mia! Sto sfruttando! Ti piace! Ma perché ti sei il vestito da sposta? Hai visto? Alezza, scrivania blu! Ma hai il vestito da sposta? Alezza, riproducirà bene la bestia di Isa di Marzio su Spotify Che cosa fai? No, no, Amo! Dai, Amo, non ti prego! Oh! No, metti le mani dietro! Come un principe! Ti faccio anche io! Vai la mano! E' una storia sagna Oh, io ve lo... devo la cosa Era più che mai Solo amici e poi Solo amici e poi Io... devo... devo andare alla... Tutto è amici Si, ma... devo... Ma il vestito! E' una realtà E' una storia sagna E' una storia sagna Mazzada! Pula, fai quell' слово Maスト! E' una storia